Pathian rianṭuantu thawngṭha bia chimtu ka si hi kai lawm tuk. Vui tampi kan nu sinah ka timi cu ka duh cemmi rian ka ṭuan caah in Bawipa sinah kai lawm tuk ka ti. Ka fale hi pulpi cung kai ve hna seh ti ka duh. Ka fapa James hi ka ti ka ti lengmang mi cu ka fa Bible siang kai law ka duh tuk ee. Na pa nih pastor ka ṭuan bantukin ṭuan ve law ti hi ka duh ka ti. A ka timi cu ka pa nangmah Pathian nih an auh bantuk cun keimah cu a ka au ve rih lo cu ti. Sinain ka ruah lai ti. Hmailei zei bantuk a si lai ka thei lo. Tuzan ah hin ka thinlung in khua ka ruahmi cu atu ka chan a chan hnihnak khi a peh khomi hei si ning law Pathian rian ṭhiam hi kai thim lai. Felfai deuh in Bible ca ka cawng ṭhan hnga ti hna khi ka ruah. Tuzan ah hin hika a rak rami kan dihlak kan thinlung ah hin kan nunnak ah Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt. Bawipa nih zeitluk in dah vel a kan ngeih. Bawipa a ṭhatnak hi midang nih na cungah Bawipa a ṭha tuk an in ti hlan ah nangmah tein midang sin ah Bawipa ka ca a ṭha tuk ti na ti khawhmi Bawipa i lawmhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeimcan tampi cu kan ca Bawipa ṭhatnak hi kan thei lo i mi nih an kan chimh caah ah khin aw a si tak ti si ngai si ngai kan ti. Sinain Bawipa nih a kan duhpiakmi cu mi nih kan cungah Bawipa a ṭhatnak midang ka in kan theih hlan ah kanmah hmurka in Pathian ṭhatnak midang sinah chim hi a biapi ngai ngaimi si. Vawlei ah hin pangpar bantukin chikkhat te kan par i kan uai ṭhan dih lai. Tuak hmanh u, ka ruah tawnmi cu biakinn chung hna ka ṭhut i thawngṭha ka ngeih, thawngṭha ka chim ahhin ka ruah tawnmi cu nihin thawngṭha ka chimmi, nihin biakinn chungah ka tomi hi tuanbia an cang lai. Thaizing ahcun Pastor Kham Cung Nung CCC nih crusade nan au i thawngṭha an chimhmi hna hi ni nikhat tuanbia an si lai. Ṭhaten vun ruat hmanh u sih. Tuhnu kum zakhat ahcun hi biakinn chungah a tomi hi ahohmanh kan um ti lai lo. Na ruat maw? Ahohmanh kan um ti lai lo. Na duh tukmi na thaisung nu na nupi a um ti lai lo. Na dawt tukmi na va a um ti lai lo. Nihin i hell a chet tiah chun zan hlan in rian na ṭuan i ka bill zeizah dah si ti na tuak i bill na pek cuahmah mi vialte na inn hi a rak um lai nain midang an um lai. Nai citmi motor a um ti lai lo. CCC Khrihfabu chung i chungtel vialte tu hnu kum zakhat ah pakhat nan um ti lai lo. Khawika dah kan phak lai? Kan kalnak ding lam pahnih um. Jesuh Khrih na zumh si ahcun vancung ram ah na kal lai i Jesuh Khrih na zum lo si ahcun zungzal hremhmun hell mei ah na kal lai. Cucu na chimmi cu na lih tiah a ka ti khomi hohmanh an um lai lo. Zakhat ah zakhat a hmaanmi bia ka chim. Cucaah cun Jesuh Khrih vawlei ah a um lio ah khan a nunnak ah ai nun chihmi rawl ei bantukin tidin bantukin ka nun hnawhchan ka rawl ka ti ka rawl a simi cu Pa Pathian dawtnak khamhnak kong chim hi a si a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeiruangah kha ni kha a phan te lai ti kha fiang tein fiang tuk in Jesuh Khrih nih a hngalh cia ca a si. Amah belte a pawi ngai ngaimi cu zumtu tampi hi a biapimi thil ah khan kan buai lo i zei huaha lo ah khan kan buai i kan nun kan hmang. Cucu Satan rianṭuannak si. Satan nih ai nuam phun. Zingzan in Pathian sinah thlacam i a thawngṭha bia rel i thlarau li ah nun i hrim i zumtu nun ziadawh nun ding kha kan sinain Satan nih thil tampi kan nunnak ah rian a ṭuan i a biapi tukmi kha ruat loin a biapi lomi ah khan zumtu tampi kan buai. Cu ruangah cun Pathian nih a kan dawtnak, Pathian a vel, vawlei kan nun chung te ah hin zeitluk in dah ka caah a lian i a ngan zeitluk in dah a ṭhat. Tunai praise and worship hla kan sak ah khan ka lung a ka khuai tukmi cu misual kan lei ah a ṭang i zungzal in a kan dawtu Bawi misual leikap ah ṭan ti hi vawlei phung ahcun a har bakmi si. Vawlei biaceih ning ahcun misual cu a sual man kha ing seh. A sual bantuk khan tuar seh. A sual bantukin dantat siseh. A sualnak leiba amah nih pe seh ti si. Sinain Jesuh Khrih cu kan sualnak leiba a kan champiak. Misual nang le kei aiawh ah hremnak a ing, thihnak a tuar. Misual kan hawikom ṭha amah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nin ni an ṭha ten vun ngai hmanh seh. Tuzaan cu pulpit a hmailei deuh an ka chia piak i kai lawm tuk. Thawngṭha ka chim ah hin a ngaitu he i hlat hi ka siaram bak lomi si. Naih tein nan sinah thawngṭha chim ka duh. Keimah ka kong a si lo, Bawipa kong a si. Vancung kan kainak kong, hell kan kalnak ding kong a si. Kan sualnak leiba a kan pek piaktu hi Jesuh Khrih a si. Cu kan sual leiba a kan pek piaktu Jesuh Khrih nih cun misual leikap ah a ṭang a ti. Hlaphuahtu nih Bawipa nih sunparnak co ko seh. Misual lei ah a ṭang. Vawlei kan nunnak ah hin thil sual kan tuah tikah kanmah lei ah a ṭangmi minung an tlawm ngaingai. Vui tampi cu kan sual tikah kan lei ah mi an ṭang tawn lo. Asinain Jesuh Khrih cu misual lei ah a ṭang i misual a dawtu Pathian a si. Cucu Kawl holh i Kawl holh ka uar ngaimi cu tamaṭia, tamaṭia an ti, a le tamaṭia tiin an ṭhen i misual nih a sual leiba cham cu a hmanṭia a si. Sinain misual nih a sual man leiba Jesuh Khrih nih champiak cu tamaṭia a si. Nihin ni ah hin na nunnak ṭha tein i zoh ve hmanh. Nangmah le nangmah nai hngalh ning kha a fiang bakmi si. Midang nih an kan hngalhmi nakin kanmah le kanmah kan i hngal deuh. Aho set dah ka si? Pathian vel hi ka phutmi a si maw? Pathian vel hi ka phutmi a si maw? Na chungkhar zoh hmanh, na fanu na fapa zoh hna hmanh, na rian zoh hmanh, na Khrihfabu zoh hmanh, na pastor te zoh hna hmanh, na phutmi thluachuah an si maw? A si bak ka phutmi si a ti ngammi kan um lai ho hmanh ka zum lo. Kan phut lomi thluachuahnak Bawipa nih a kan hrawm. Kanmah le kanmah kan i hngalhmi nakin fiang deuh in a kan hngaltu ho dah si? Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ka ngeih si ahcun Psalm number 139 ka chim te lai i Psalm number 139 Bawipa ka ṭhut ah na ka hngalh i ka dir ah na ka hngalh i ka lungthin chungah a ummi bia ka chim hlan khan nangmah nih na hngalh i na hngalhnak hi a kau tuk i na sin hin Bawipa khoika dah kaa thuh lai? There is no place for me to hide myself from your presence. Nangmah na sinin kai thuh khawhnak ding khoika hmanh um lo. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Mifim nih cun minung hi mi pakhat ah hin pathum a um an ti. Pakhatnak cu nangmah le nangmah nai hngalh ning minung pakhat si. Kanmah le kanmah kan i hngalh ning hi kan i hngal ngai, kan i hngal taktak. Cucu pakhat a si. Nangmah nai hngalh ning khan midang nih nangmah kha an in hngal ve lo. Midang an in hngalh ning le nangmah nai hngalh ning kha ai dang. Cucu a minung pahnihnak a si. Tuang hmanh a si taktak cu. Zeimaw caan tampi cu kanmah le kanmah kan i hngal, kan i ti i kan i hngalh ning te kan ummi khi midang ruah ning kan rak si lo cu. Midang hmuh ning ah khan phundang kan rak si. A pathumnak ah zei bantuk minung dah a um rih ti ahcun Pathian nih kanmah a kan hngalh ning. There are three person in one. Pathian nih hin a kan hngalh ning phun khat, minung nih an kan hngalh ning minung pakhat, kanmah le kanmah kan i hngalh ning pakhat a si ṭhan. Cu vialte lak i a biapi cemmi cu Bawipa nih zeitindah a kan hngalh ti hi a biapi cemmi si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian hmai ah hin i thuh khawh ding a um lo. Jesuh Khrih dawtnak hngalh leng ṭung loin hrinṭhannak nun ngeih leng ṭung loin hrinṭhan nun a ngei bantukin i nunter cu sau a daih lo. Kan sining taktak kha a lang ṭhan ṭhiamṭhiam. Asinain cu nakin a ṭha deuhmi cu hrinṭhan ṭung i Pathian dawtnak hngalh ṭung i vawlei minung bantuk um zong khi a ngah fawn lo. Zeiruangah kan chungah a ummi thlarau nih pei titsa nun in nun kha a thiam ve lo cu. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Cucaah cun Rom dal riat kan zoh tikah zeitindah kan hmuh ti ahcun U le ka nau hna, nan mihring sining nih an uk hna a si ahcun nannih cu nan thi lai. Asinain nan mihring sinak kha thlarau sinak nih a thah i thlarau sining nan nun a si ahcun nan nung lai. Zeiruangah kan mihring sinak nih hin Pathian lung a tong kho lo a ti. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Vawlei kan nun chungah hin Pathian lungtong ding in Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Minung lungtawn cu a har tuk. A har tuk. Minung lung kan tong dih kho lai lo. Kawl nih an chim i ka duh ngaimi cu luh a lo na malai an ti cu luh a lo na malai. Minung duhnak hi khuachia hmanh nih an zul kho lo ti si. Luh a lo na malai. Minung lungtawn a har tuk. Asina belte in minung lung ka tawn hna lo zongah a poi lo ti nun kha zumtu nun a si hoi lo. Paul nih a timi cu a si khawh chungin aho paoh he khoika hmun paoh ah rem te le daw tein umṭi kha i zuam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Anih kha maw kan i chawnh lonak sau tuk cang. Anih kha maw kan i kawm ti lo ee. Anih kha maw kan i keih lo. A ti lengmangmi zumtu cu zumtu taktak kan si lo i si ko. Zeiruangah zeiruangah Bible nih a kan fialmi nunzia ma kha si lo. Aho paoh he mi kip he daw le rem tein um khawh kha Pathian nih a kan fialmi a si. Aho paoh ka ti tikah zu a dingmi he sa a eimi he amah lungton i zuam i va din ve va ei ve misual he mi ṭhalo he vai kawm i anmah an sual bantukin va sual ve va tuah ve kha ka chim duhmi a si lo. Pakhat pa nih ca a ṭial i a ṭialmi ka duh ngaimi cu na hawikom nih hin aho na si kha an langhter ee a ti. A hmaan cu ti na hawikom nih aho na si kha an langhter. Zu a dingmi panga he nai komh si ahcun a paruknak zu tama nangmah na si lai a ti. Mihrokhrawl, nu le pa chimh ngai lomi minung pathum he nai komh si ahcun chimh a ngai lomi palinak kha nangmah na si lai. Asinain biakinn thlacam a kal lengmangmi minung pahnih he nai komh si ahcun thla a cam lengmangmi a pathumnak kha nangmah na si lai. Bible a rel i Pathian duhnak a kawl lengmangmi pa he nai komh a si ahcun cu pa i a hawikom nangmah na si lai. Cucaah cun vawlei kan nunnak ah hin i thimnak kan palh lo hi a biapi taktakmi a si. Hi ka hawipa nih hin zumhnak lei ah a ka ṭhawnter maw a ka derter? Hi ka hawinu nih hin Pathian lei kar ka hlannak ah ṭhathnemnak a ka pe maw pe lo? Company rian kan ṭuannak zongah ka komhmi hna ka hawikom hna nih hin ka chungkhar hna cungah ka dawtnak a fehter maw? Ka chungkhar cungah ka ngeihmi dawtnak a kihter dah? Kan i ralrin ngaingai. Zeiruangah kannih cu Pathian fa kan si. A thisen man kan si. Pathian dawtnak ka theih ka te in ka duh tukmi Bible cacang cu Korin kuat khatnak dal ruk cang hlei kuan cang 20 a si. Nannih cu Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan hngal lo maw? Nannih cu ka duh tukmi cu nannih cu nanmah ta nan si lo. Bawipa ta nan si. Cucaah nan pum cu Bawipa sunparnak caah hmang u. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Nihin ni ah hin mino tampi kan fale hna thlalang nan i bi ah khin nangmah hi nangmah ta na si lo Bawipa ta na si ti tuah u. Na hmai ai dawh tukmi, na mitmu ai dawh tukmi, na hnar ai dawh tukmi hi nangmah ta na si lo, Bawipa ta na si kan ti ding si. Kan sam, kan hmai, kan mit, kan hnar, kan zeizong vialte, kan pumpaluk kan zeizong vialte hi Bawipa ta lawng te an si. Cucaah nan pum cu Bawipa sunparnak caah hmang u tiah Bible nih a ti. Tuzan ah hin hi kan pum kan nunnak hi Bawipa sunparnak caah vawlei kan nun chungah kan hman khawh i kan thih tikah van Jerusalem thar kan phak khawh nakhnga ding caah a biapi tukmi cu khamhmi minung si na herh. Piangtharmi minung si na herh. Born again Khrihfa na si hau. Nizan zong kha ka chim cang kha. Kuak zuk lo a ṭha, zudin lo a ṭha, hrokhrol lo a ṭha, khaini hmawm lo a ṭha, sadah hmawm lo a ṭha, thil ṭhalo vialte hrial dih a ṭha. Kan i zuam. Asinain kan tlolh lengmang kan ti kho lo. A ruang bik zei ruang dah a si? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn kan siter hmasat lo caah a si. Hi ka pumpi hi keimah ta a si lo ti hi kan i fian khawh lo caah a si. Fiang hmanh, fiang hmanh. Kuak fung khat zuk ding in ka pam tuk na ti lai. Sadah vun hmawm ding khin ka pum hi Thiang Thlarau biakinn pei si cu aho hmanh nih chim na hau lo. Na hnakhaw pani ah aw thangpi in an chim ding cu Thiang Thlarau si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. 90 le kum ruk ah khan Bible siang kai hram kai thawk i tangruk ka kai in Pathian dawtnak ka rak theih tikah Bible siang ka kai kai nuam tuk i ni le caan a dih zong hi kai thei manh lo. Zingka ah nazi panga kan tho i zing fatin te devotion kan nei i ning a zan chiar rawl ul in thlacam si. Ning a zan a phak ding hi kaa ngaih tuk. Zingka tho i Bible ca rel ding hi kaa ngaih tuk. Ka tho i ka hawi le an thawh hlan ah hin khonglong ka thum peng. Kan siapa nih a rak ka timi cu Kawi kham nangmah nih khonglong hi tum zei ruangah ti cun nangmah hi zeitik hmanh ah na tlai lo i khonglong nangmah na tum ah a ṭha ti. Bible siang a kaimi minung 150 hrawng ca i zingka ti a vun thawh i darkhing a tumtu si cu an nuam tuk in ka theih cu. Ho nih dah ka fial? Ho nih dah ka fial? Ka pa si lo, ka nu si lo, ka pastor si lo, Thiang Thlarau nih a ka fial cu. Praise and worship ka van hruai i Bible sianginn ah hla fungkul hrawng te a panmi cauk te khi typewriter in kan ṭialmi te khi um i cauk cu cu lio ah cun computer rak um rih lo cu mu. Cu tikah kan cauk kha an tam lo, pakhat hnih ti an si. Kan i ting zo lo tikah khan ka hawile sinah ka rak timi cu hitihin cun cauk kan i ting lo i ka ti. Kan hla kha a dihlak tein a luat in ka chiat dih. Baihat in ka zah top na. Pathian hla tampi hi ka rawn kha aho nih dah ka fial? Ka pa si lo, ka nu si lo. Ho dah si? Thiang Thlarau si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tete khan ding hi tam tuk ka ngei. Kum hra chung Bible, Bible siang ka kai. India ka kai, Singapore ah ka kai, Rangoon ah ka kai, Korea ka kai ṭhan, ti bantuk khin. Bible sianginn i ca ka chimh ṭhan zong ah hin zeitluk in kai zuam i ca ka chimh zong hin ka di riam kho lo. Hinak hin kai zuam deuh awk si, hinak hin ka tuah deuh awk si ti khi ka thinlung a um peng. Zeiruangah Pathian dawtnak ka chungah a ummi kha keimah tuah khawhmi nih kha a phan kho lo. Bawipa, ka ngaithiam. Ka tlinh kho bak lo Bawipa. Hi nakin thiam deuh ka duh, i zuam deuh ka duh nain ka tlinh kho lo. Ka pa ka ngaithiam. Cucu ka thlacamnak a si. Tuzan ah hin zeidah ka chim duh ti ahcun cu bantuk Pathian bia tlaihchannak, Pathian caah nun duhnak lungthin kha hrinṭhannak in a rami si. Cucaah cun kan hrinṭhan khawh nakhnga ding caah zeidah a herh tuk, zeidah a herh bik? Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha bia theih kha a herh tuk ee tiah nizan kha suimilam pakhat reng lo ka chim kha. Thawngṭha bia tampi kan theih hau. Cu thawngṭha bia cu aho kong dah a si? Bawipa kong a si. Bawipa nih a kan dawtnak kong a si. Pathian nih a ngeihchunmi fapa kha hi vawlei ah a rak thlah i kan ca a nunnak a pek. A kan khamhnak kong thawngṭha bia theih kha a si. Cacun zahan ah khan Rom dal hra cang 17nak kha chirchan in zumhnak cu theihnak in a ra. Thawngṭha bia kan theih khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a fapa ngeihchun a rak thlah, profet a hman hna, lamkaltu a hman hna, he tiah thawngṭha bia an chim ka ti kha. Cu thawngṭha bia cu lamkaltu dal 17 kan zoh tikah cang 11nak kan rel tikah Beria khua ah a phak tikah Beria khuami hna nih khan lungtho tein thanuam tein thawngṭha bia khan ngaih ka ti kha. An ngaihmi thawngṭha bia kha kan thei sual lai lo ti an phang. Kha ka hmanmi biafang cu thawngṭha bia an ngaihmi kha kan thei sual lai lo ti an phang. An theihmi thawngṭha bia kha An theihmi thawngṭha bia kha kan cinken sual lai lo ti an phang. An cinkenmi thawngṭha bia kha kan i nunpi sual lai lo ti an phang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk thinlung he thawngṭha bia kan ngeih kha a biapi tuk timi kha nizan ah khan ka chim. Cucu hearing, hearing the gospel, thawngṭha bia ngeih a biapitnak kong kha nizan ah khan ka chim. Tuzan cu kan theihmi thawngṭha bia kha kan zumh a hau. Khamh lawmnak kan co khawh nakhnga ding caah kan theihmi thawngṭha bia kha kan zumh a herh timi kha tuzan ah hin kan chim lai. Johan thawngṭha bia chungah tam nawn chirchan in tuzan hi kan chim hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na pawng ummi kha ṭha tein kan ngai lai mu vun ti ta. Sela keimah ca nan timi si lo cu nanmah ca si cu keimah ka zoh hlah u ngu bak hlah mu van i ti ta seh. Kei hi ka mit a ṭha bak cu ka mit a ṭha tuk. Bible siang ca ka chim hna in a ngumi paoh kha ka dirter hna. E kha na di van dir ta ka van ti bak khin an i lip lau khawh ning cu khuaruah ar an si. Minung 40 50 lak e van dir cu foi ve lo cu mu. An van dir bak zapi nih van zoh si cu. Hi ka cun kan dirter hna lai lo. Sinain khati nan i timi kha ṭha. Ai hngilhmi an um si ahcun nan pawngkam khan nanmah ṭong in rak lau mu. Mah mah zong cu Pathian rian ṭuan si cu si lo mei? Okay? Yeah. Psalm, Psalm, Psalm cauk chungah David nih I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord a ti kha. Pathian inn ah kal usih tiah mi nih an ka sawm tikah hin kaa lawm tuk a ti. Thaizing cu hika lei hi ṭhutdan khat dingin hika lei tiang khat dingin nan sawm hna lai. Okay? Nan hawile phone number nan theihmi kha sawm u. Cucu Pathian rian ṭuan si cu. Zia na kal ve lai lo maw? Thawngṭha bia na ngai ve lai lo maw tiah sawm cio hna usih. Si lo mei? Thaizing cu kan dihlak te mi sawm kan i zuam hna lai. Okay? Siseh, a si ahcun uh, tuzan cu believing the gospel cu nizan i kan theihmi thawngṭha bia kha zeitindah kan zumh lai? Kan zumh a herh. Kan zumh lo a si ahcun kan theihmi thawngṭha bia kha san a tlai lai lo. Si lo mei? Pastor pa nih tahchunhnak ah minung pakhat kha lengah ti va cawi ta in ti hna selaw. Cu an chimhmi hna bia cu na zumh lo a si ahcun lengah va kal i ti va cawi ding kha a har tuk. Na zumh a si ahcun an fial ding bantuk te khan na tuah lai i tlam a tling lai. Pathian thawngṭha bia kan theihmi hi kan zumh a herh. Kan zumh lo si ahcun thawngṭha bia kan theihmi hi san a tlai hnga lo. Si lo mei? Cucaah cun tuzaan ah kan zumh dingmi tete kan chim dih kho lai lo nain a biapi deuh ka timi tete ka chim lai i a pakhatnak ah kei cu sual in hrinmi misual ka si ti hi thawngṭha bia nih a kan chimhmi a si. Kan zumh bak hau. Okay? Kan zumh bak hau. Kei cu sual in hrinmi misual ka si. Sual in hrinmi misual ka si. Cucu thawngṭha bia nih a kan cawnpiakmi a si. Nannih cu sual in hrinmi nan si. Na nu paw chungah sual in pawimi na si i minung na si bak ah hin sualnak he a nungmi na si caah na sualnak nai chir ah. Cucu a dawt khatnak ah tuzaan kan zoh lai. A dawt hnihnak ah khamhnak cu Pathian laksawng a si tiah thawngṭha bia nih a kan chimh. Kanmah tuahsernak aa tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran. Tunai hla kha si lo mei? Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khamhnak a co ve lomi caah cun khamhnak a sunlawi ning chim hi a har ngai cu. A si lo mei? America phan bal lomi sin i America kong chim cu a har ngai cu. America phan balmi sinah cun chim tikah an lungpiang thluahmah lai. Khamhnak cu Pathian laksawng a si. Cucu kan i ceih hna lai. Kan phut ruangah a kan pekmi a si lo. A vel ruangah a kan pekmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan phut hrimhrim lo, kan phut hrimhrim lo. Khuaruahhar Pathian khamh lawmhnak co ding hin kan phut hrimhrim lo. Samarna khua i bishop a rak ṭuanmi Bishop Polycarp kong tlawm te ka van chim hman lai. Bishop Polycarp hi Pathian nih khuaruahhar in a rak hmanmi pa a si. AD 150 hrawnghrang ah vawlei ah rak nungmi si cu. Tu hi cu 2026 kan phan cang ti. Bishop Polycarp vawlei a rak nun hi a rak tuan tuk. Rom ralkap hna nih Bishop Polycarp kha vuikhat cu an tlaih i Bishop Polycarp khamhnak thawngṭha bia na chim lengmang i Jesuh Khrih kong na chim lengmang mi kan theih ahhin kan celh bak lo. Cucaah cun kaa khat te Jesuh Khrih kong ka chim ti lai lo ti law na nunnak kan in zuah lai an ti. Polycarp a pawng ah cun meiphu lianpi an tuah i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia chim loin ka um kho lo a ti si ahcun a kut le ke kan ṭem lai i hi meiphu ah hin mei in kan khangh lai ti khan timhmi a si. Bishop Polycarp nih a zoh i thil a cang dingmi kha a theih dih. Bishop Polycarp nih zeitindah a leh hna ti ahcun vawlei ah hin 84 ka nung cang a ti. Hi 84 chung hi hi a ka dawtu ka nunnak a khamhtu Jesuh Khrih ah hin ka nung cang i 84 chungah hin titsa a ka phauh vui khat hmanh ka thei bal lo ti. Cucaah cun hi bantuk i ka cungah vel a ngeimi ka Pathian caah a thi dingmi ka si cu a sunglawi tuk ee. Bishop Polycarp cu a nun bu bakin mei in an rak khangh. Zeidah ka chim duh? Khamhnak a sunlawi zia a theimi hna caah cun zei thil hmanh in thlen khawh a si ti lo. Hnangamnak a kan pekmi, lawmhnak a kan pekmi, ruahchannak a kan pekmi zei chawva hmanh nih a cawk kho lo. Zei ruangah tiah cun cu khamhnak cu kan phut lomi Pathian vel thawngin a si kha hika hin dot thumnak ah ka chim lai. A dot linak ah Jesuh a thihnak nih ka sualnak a ka thenhpiak. Jesuh a thihnak nih hin ka sualnak a ka thenhpiak. Misual kha miding ah cohlan ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah ka minung sinak kha Pathian nih a hmu ti lo i keimah kha si ti loin keimah ah hin Jesuh Khrih ai hrawlh cang a ti. Pauline theology i ka duh tukmi cu hihi a si. Pa Pathian nih sualnak a tuahmi minung kha a zoh tikah minung kha hmu ti loin minung aiawh ah a thimi Jesuh Khrih kha a hmuh cang a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih thihnak nih hin ka sualnak a ka thenhpiak cang. Cucu thawngṭha nih a kan chimhmi a si. Cucu kan zumh a hau. Cucu tuzaan ah kan chim dingmi a si. Johan thawngṭha bia chungah ka lut lai i next slide ah kan kal si ahcun Johan thawngṭha bia hi hika hin ṭha tein vun ngai hmanh u sih. Kan Bible ah thawngṭha bia pali kan ngeih hna. Hi pali kan ngeihmi hna ah hin Matthai, Mark, Luke, John an si. Hi Matthai, Mark, Luke, John lakah hin Matthai, Mark, Luke timi hi Synoptic Gospel tiah Bible thiam nih an kawh hna. Synoptic Gospel tiah an kawhnak hna a chan cu a sullam hitin si. Matthai nih khan thawngṭha bia a ṭial tikah Luke le Mark an ṭialmi kha a cherchanh hna. Quotation a man hna, a kuka kan ti lai cu. Luke nih a ṭial tikah khan Mark le Matthew ṭialmi kha a kuka ṭhan hna. Cucaah cun Matthai thawngṭha bia kan rel a si ahcun Luke thawngṭha bia kong kha tampi ai tel i Luke thawngṭha bia kan rel si ahcun Mark le Matthew kha ai tel i cucaah cun Synoptic Gospel tiah an auhmi a si. Syn plus optic theological word ahcun syn plus optic ti si. Syn timi cu hmunkhat te ah tinak si. Optic timi cu fiang tein zoh. Matthai, Mark, Luke hi hmunkhat te ah zoh khawhmi, study tuah khawhmi an si. Matthai thawngṭha bia hi Judah mi caah ṭial a si. Mark thawngṭha bia hi Rom minung hna caah ṭial a si. Luke thawngṭha bia hi Rom ralbawipa Theophilus caah ṭial a si. Sinain Johan thawngṭha bia cu ai dang. Synoptic Gospel ah ai tel lo. Zeiruangah tiah cun Matthai ṭial ning zong in a ṭial lo i Luke ṭial ning zong in a ṭial lo i Maka ṭial ning zong in a ṭial lo. Zeiruangah Johan thawngṭha bia cu vawlei cung a ummi mi vialte caah ṭialmi a si. Cucaah cun bookshop tampi ah nan hmuh dingmi cu Johan thawngṭha bia lawng in chuahmi cauk tampi nan hmuh lai. Zeiruangah Johan thawngṭha bia cu vun i lak i vun rel bak i khamh i fian khawh ding in Johan nih a ṭial. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Johan thawngṭha bia chungah hin vui tampi a hmanmi cu zumh timi a hmaan. Zumh na zumh si ahcun khamhnak na co lai. Na zumh si ahcun sual ngaihthiamnak na hmuh lai. Na zumh si ahcun Pathian fa na si lai. Na zumh si ahcun vancung ram na kai lai. Na zumh si ahcun Pathian rocotu na si lai timi tampi ṭial. Vui 90 le vui riat tiang zumh timi biafang hi Johan thawngṭha bia nih a hmaan. Sinain Matthai, Mark le Luke kan zoh a si ahcun an dihlak te an hmanmi khi vui 30 le vui li lawng an hman. Cucaah cun Johan thawngṭha bia kan zoh tikah hin zumhnak nih zeitluk in dah minung nun a thlen khawh ti kha a langhter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeidah kan zumh lai? Thawngṭha bia kha kan zumh lai. Cu thawngṭha bia kan zumh khawh nakhnga ding caah cun Johan nih hin vui tampi a chim. Tahchunhnak ah next slide kan kal si ahcun Dal thumnak canghlei nga zapi nih kan, kan rel zungzal mi cu canghlei ruknak zawn hi kan rel tawn. Sinain canghlei nga nak zawn te hi kan rak hrelh kan rak hrelh tawn. A biapi ngaimi si canghlei nga dak zong khi. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei. Amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei. Khamh lawmhnak kan co khawh nakhnga ding caah thawngṭha bia nizan ah khan kan thei. Tuzan ah hin cu thawngṭha bia cu kan sum a hau. Cu thawngṭha bia cu Johan thawngṭha bia ṭialtu nih amah a ti. Amah cu thawngṭha bia cu a si ko. Vui tampi Baibal ah kan hmuhmi cu bia zong kha Jesuh a sinak kha a langhter i amah a zummi amah kha thawngṭha bia ṭhiṭhiam a si kha hika hin nan sinah chim ka duh. Amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar simi cu minung hi Pathian nih a kan ser tikah hin minung kan nunnak ah thihnak phun zeidah kan ngei nan thei maw? Minung nih hin thihnak phun thum kan ngei. Thihnak phun thum. Pakhatnak cu physical death an ti. Taksa thihnak. Taksa thihnak. Atu zong ah hin Indianapolis ah mithi pahnih kan ngeih lio si. Crusade kan tuah tikah khattelei kap in khi a ngaihchiami chungkhar le Khrihfabu kan sia herh ngai hna. Tuzan zong hi topinak ah thlacam ding an ka sawm i ka si thiam lai lo ka ti. Nizan zong ah khan ICBC lei khan phone an ka chawnh i a kal ka ra thiam lai lo tiin ka ti hna. Ka thinlung an sinah a kal. Minung nih kan i fahsak tukmi taksa thihnak. Okay? Kan i fahsak tuk. Taksa thihnak zoh ah hin a nuam bak lo cu si lo mei thihnak tawn cu a har tuk a nuam lomi thil a si. Sinain kan thi dih lai, hohmanh a nung lan ding kan um lo, kan thi dih lai. Kan thi ding cu a te chia. Okay? Thawngṭha ka chim ah ka chim pa ṭheumi cu kan thi ding a te chia. Sinain kan thei lo me um. Khoika ah dah ka thih lai? Zeitindah ka thih lai? Zeitik ah dah ka thih lai? When, where, how? Kan thei lo. Okay? Kan thei lo. Khoika ah dah ka thih lai? Zeitik caan ah dah ka thih lai? Khoika ah dah ka thi lai? Zeitik ah dah ka thi lai? Zeitindah ka thih lai? Ṭih a nung cemmi cu zeitindah ka thih lai ti hi salai dah ka ti. Si lo mei? Zeitindah ka thih lai? Bank ah kan, kan kal si ahcun, okay, bank ah kan kal si ahcun, bank ah manager man si, rianṭuantu staff hna nih na, na balance na duh maw an kan ti. Kan balance cu kan theih ko caah ah um ko seh. Zapi nih cun um ko seh kan ti lai ka zumh. A balance thei lomi kan um lo cu mu. Kham hman chi cu kan theih kan theih dih cu. Sinain tuah hmanh u, ṭha tein va ngai hmanh u. Bank ah kan tangka balance cu kan thei nain kan nunnak balance aho nih dah theih? Theimi nan um maw? Ho nih dah theih? Pathian lawng nih thei. Pathian lawng nih thei. A nuam tukmi kan chungkhar hi tu hnu thla zeizah dah, kum zeizah dah kan nun ṭi rih lai? Ho nih dah theih? Pathian lawng nih theih. Minung nih kan thei kho lo. Kan thei kho lo. Cucaah cun vawlei ah kan nun chung ah hin ralring tein nun kan hau. Cahcun Paul nih Timote ti kha nang cu khualu khuatok khualu khuataw khak bu tein nung. Mihrut bantukin nung ti hlah. A bia fak cu mihrut bantukin nung hlah. Mifim bantukin nung. Cuti a nungmi hna cu Bawipa dawtnak a theimi an si. A zummi an si. Cu a zummi hna cu an thih tikah zungzal nunnak an ngei. Cucaah cun minung nih hin thihnak phun thum kan ngei. Pakhatnak physical death, taksa thihnak. Second, zei bantuk thihnak? Spiritual death, thlarau lei thihnak. Thlarau lei thi hi a poi bakmi si hoi. Si lo mei? Bible ca rel zongah a tui ti lo. Si lo mei? Thlacam zongah cam dingmi a chuak ti lo. Biakinn kalnak in i duada i zeimaluk lak kha tuah i tuzan cu tuchun cu i pum loin um ko seh ti lei rumro rak ṭan. A pawi ma pawi lo? Pawi tuk lo paw. Lai holh ah um um lo cu ka thei lo an chimmi ka thei i. A pawi tu lekpek nan ti ma Hakha nih cun pawi tu lekpek. Asinain a rak herh tukmi si hoi. Ṭha tein i pumh zungzal, chungkhar pumhnak ṭha tein tuah, biakinn ah punghman tein kal, Bible carel, thlarau ti le rawl ei lengmang a herh taktakmi si. Sinain thlarau lei a thi cangmi nih cun an tep kho ti lo. A thawtnam an thei ti lo. An ka a thaw ti lo. Cucu thlarau lei a thimi silole a piangthar bak lomi, piantharnak a co bak lomi, Bible rel zong a nuam lo, thlacam zong a nuam lo, mah nak chai cun zeizong zei zeimaw zeimaw va tuah khi ramlak va riah hna khi a nuam deuh ruah. Thlarau lei a thimi donghnak ah eternal death zungzal hremnak hell mei ah kal i zungzal vanram phan lo i Jesuh Khrih he zungzal in i ṭhen. Ṭih a nung tukmi. Cu bantuk cu Jesuh Khrih a zummi thawngṭha a zummi nih cun an lawt lai i zungzal nunnak an ngei a ti. Cucaah cun Johan thawngṭha dal thum cang 16nak kan zoh si ahcun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun a pek. A fapa ngeihchun kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo. Zungzal nunnak an hmu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khika khin a senmi tein a zummi paoh cu whoever believes in him shall not perish. An thi lai lo. Zungzal nunnak an ngei lai. Cucu khamhnak co cu a si ko. Zungzal nunnak ngei cu khamhnak co cu si ko. Zeitindah kan co lai? Kan zumhnak in kan co lai. Zungzal nunnak. A fapa ngeihchun te kha a pek i cu a fapa ngeihchun te a pekmi hmang cun zungzal nunnak kan ngeih nakhnga si lai. Dal thum cang 18 kan rel a si ahcun biatak kan chim hna ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a ing lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thihnak in nunnak ah a lan cang. Chikkhat te kan van dir ta ngai kan ṭhut ta sau rua. Kan mit hi a rit ngai cu ti. Okay. Pakhat pa nih vawlei cungah a rit bikmi hi kimit tlang si ti a hmaan a hmaan bak ka ti. Okay, vun i sam tau. Khi ka le khan nan hawi kho maw? Khi ka le khi. Ya, khi ka okay, nan liang te kha tlawmpal te. A sinpi mi. Khattelei, khattelei kan hawi ṭhan lai, khattelei. Okay. Kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm. A fawi lo ti, bia ngaih zong hi ti. A fawi ma fawi lo? Fawi lo ti. Se. Uh, Bible siangngakchia pawl cu a phunphun ka tuahter hna nain nan kan tuahter hna lai lo. Vei chun nitlak rian ṭuanmi hna nan si. Nan cungah ka lawm tuk. Chun nitlak rian nan ṭuan hnu ah hi bantuk nan rat khawhmi hi Bawipa nan dawt caah a si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa nih ṭhawnnak in pe chin ko hna seh. Hi bantuk hi Pathian nan dawt bak ruangah a si. Voikhat cu karlak te ka van chim han lai. Malaysia pastor ka ṭuan lio ah vei nih khua khua pakhat nih thawngṭha chim an ka crusade an ka sawm i kum khat chungah crusade vui 12 ka ngei cu Malaysia Malaysia Pathian an rak duh ning khi Laimi khi ka khuaruahhar ma lio hrawng kha mu 2015 hrawng kha Hi America phak an duh tuk caah maw Pathian an duh ti zong khi zei can an ka tuak te. A ram thumnak phak duh tuk ruangah khin ti. Ruangah cuti ka ti ti ahcun a ram thumnak phak ah Pathian nan duh ti lo cu. A duhmi cu nan duh ko ee. Zapi hi America hin kan i hlap hlip hlau ti lo tiah ka ruah ka palh ka palh maw? Malaysia tluk in kan duh rua lo ka ti. I kan i pum nilini zan in crusade kan thok lai an ti. Siapa zaangfahnak tein suimilam pahra kan thok kho maw an ti. Ka ruah i suimilam pahra cu a a tlai tuk lo maw ka ti. Asilo rian kan tlung rian kan ṭin dih hi suimilam pahra si an ti. E si maw si ne se ka ti. Kan van i pum. A zan khat nak kan i pum i suimilam minute 30 thawngṭha ka chim. An re thei tuk lai ti ka ruah ca khan thawngṭha ka chim. An khua bawipa nih kan hnu in a ka zul i pum dia pastor pa zangfah tein suimilam pakhat na chim kho maw ti. Zia nan thah ba tuk lo maw ka ti. Ba hlah e ti. A thai zan kha suimilam minute 45 ka chim. A ka dawi ṭhan i zia pakhat na chim lo ka ti. Ka zohnak ah khan pakhat mah an ngu lo. Suimilam pahra kan i pum i zan hlei ni ah khin kan dih i kan hlasak kan i nuamh ning le kan tui ning kha ka ruah ah Pathian rak duh tuk ka ti. I thawngṭha bia chimmi ngeih hi a har ngai cu zeimi caan ahcun. Asinain tuzan nan min hmai kan zoh hna tikah hin ka tha tho tuk thazang tampi nan ka pek. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cucaah cun dal thum canglei riatnak ṭhiaṭhiam zong ah Johan nih hitin a ti ṭhan. Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceih an ing lai lo. Fapa a zummi paohpaoh cu sual biaceih an ing lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung nih kan ṭih bikmi hi sual biaceih a si. Sual bia van ceih i zungzal hremnak hell mei ah kal ding cu ṭih vialte lakah kan ṭih bikmi a si. Asinain fapa kha a zummi paoh cu sual biaceih an ing lai lo. Aho nih dah in lo? Fapa a zummi. Fapa ka timi kha thawngṭha bia cu si ko. Fapa ka timi kha bia kha si. Bia ka timi kha fapa a si. Fapa kan timi kha thawngṭha bia a si ko. Cucu Johan nih hin a chim zungzalmi a si. Johan hi cauk pazidah ṭial a theimi nan um maw? Pastor tel loin Johan nih cauk pazidah ṭial? Johan nih cauk pazidah a ṭial? Sunday school siamah tel lo, siate tel lo. Johan nih cauk pazidah ṭial? Zeizah e? Pathum. Pathum. Okay, a hmaan dengmang. Pali. Ah, khi ka le khi pali an ti. A si dengmang. Ah, how dah um re? Ah, thaizing cu muṭhai ka rak ken cang la. Zeihmanh ka ngei lo cu ta. Aya, paruk. Ai khi ka le khin paruk an van ti. A si dengmang hoi. Johan nih hin cauk panga a ṭial. A pakhatnak ah Johan thawngṭha bia a ṭial. A pahnihnak ah Johan kuat khatnak, Johan kuat hnihnak, Johan kuat thumnak. A donghnak ah Bethlehem a ṭial. Johan hi amen bak lo. Johan ka duh tukmi cu amah kong ai chim paoh ah hin Johan ai ti lo. Bawipa nih a dawtmi a zultu ai ti. The disciple whom Jesus loved. Jesuh nih a dawt tukmi a zultu tiah amah le amah ai ti. Cu pa nih cun Johan thawngṭha bia a ṭial ah hin vui tampi a chimmi cu zum u, zum u, zum u. Nan zumh a si ahcun khamh nan si lai. Nan zumh a si ahcun zungzal nunnak nan ngei lai. Nan zumh a si ahcun Pathian fa nan si lai. Nan zumh a si ahcun rocotu nan si lai. Nan zumh a si ahcun vawlei teitu nan si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah ai fiang tuk amah nih. Jesuh a pawngte ah naihniam tein a um tikah Jesuh hnuzulh le Jesuh zumh a ṭhat ning kha a theih tuk. A fiang tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih hi vawlei mi vialte nih kan zumh khawh nakhnga ding caah Johan thawngṭha bia hi a ṭialmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Johan nih a ṭialmi vialte hi Johannine literature tiah Bible thiam nih an kawh i Bible sianginn subject in cawn lengmang si. Johannine theology a ṭha tukmi cu intimacy Jesuh he naihniam tein um a ṭhatnak kha Johan thawngṭha ṭialtu nih hin a ṭial. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan herh bikmi cu Jesuh si ko. Voikhat cu Bible sianginn ah ca ka cawn lio ah ka sayapa cungah kai lawm tukmi, ka nunnak a ka khuai tukmi, thazang kai lak tukmi a bia cu hitin si. Dr. Paul Stephen a si. Australian pa si hi Contemporary Theologians and Theologies timi a kan chim i ca a kan chim i a mithmai ka zoh bak ah hin Pathian a dawmi minung si khi a lang. Mi piangthar Pathian a tlaihchan tukmi Pathian minung si khi ka hmuh. A kan chim i cu i a chimmi pakhat te cu Bible siangngakchia hna classroom ah hin cun huaibot ah ca kan ṭial i Pathian bia hi kan cawng hna nain a ti. Leng kan chuah tikah cun huaibot i kan ṭialmi Pathian bia kha kan nunnak ah a lut ee a ti. Huaibot ta kha kan nunnak ah a um i kan i nunpi cang a ti. Cucu Pathian bia chimtu kan sinak le Pathian bia cawngtu kan sinak a ṭhathnemnak si ti. Ka ka di a riam khawh ding amak. Ei ka chim duh. Johan thawngṭha bia nih hi thawngṭha bia chungah Jesuh Khrih kong a kan chimhmi hi cauk ah a ṭial nain Johan nih a ṭialmi hi a chung nun kha a kan chimmi a si. Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he ihṭi a nuam, Bawipa he kalṭi a nuam. Amah he um ahcun zei an ti kha? Hell ram hmanh ah khin kai lawmhnak a tling ko lai a ti kha Sia Ṭial Lung nih hla a phuahmi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu vuangtu ah ka kal i vuangtu ka phan i cucu tlawmpal te ka van chim hmanh lai. Vuangtu ah ka va phan i vuangtu Khrihfabu ka va tlawng hna ṭhal lio ah Ka dang ah crusade in ka sawm i vuangtu va kal pah lo cu ka ti ka va kal. Vuangtu ka va kal zan ah khan Saya Ṭial Uk te kha vuangtu an rak phan ve. Kanmah kan tlunnak inn a hmai zawn te ah khan a fanu inn a si i a rak leng. Kan van i hmu i ah siapa zia na rak phan ve maw ka ti. Ka rak phan ve ka ti. Zia zeitin dah cu kan i tawn a ti. Kan van i chawn. Anih inn ah a ṭin ve, kannih inn ah kan ṭin ve. Kan tlun inn nu nih a ka timi cu kan bochan tukmi kan Khrihfabu ah kan bochan tukmi kan nu nih a ka timi cu cuka i nubu i rianṭuantu nih a ka timi cu sayapa tuzaan cu saya Ṭial Uk te an tlung i an sinah kan i pum lai i thawngṭha bia kan ngai hna lai a ka ti. Elaw a ṭha tuk a thawngṭha bia ka ngeih lonak a sau siseh ka ti. Baptist biakinn ah cun kan kal i khuapi te cun Saya Ṭial Uk te an tlung ti si. Kan i pumh lai tiah Saya Ṭial Uk kan sinah a ra i Sayapa nangmah nih thawngṭha na chim lai. Keimah nih chairman ka ṭuan lai. Zia a si kho lo nangmah nih chim hi an i lawm an i lawm tuk hi Wangtu khuami ka ti. Nangmah nih na chim bak lai. Sermon dawh ka ngeih lo cu. Tutan hi nangmah chim ding bak si lai. Ka thinlung bak ah hin nangmah chim ding si caan Bawipa nih sermon a ka pek lo si lai ka ti cu. Ka el lengmang a ngah lo. Cu zan ah cun thawngṭha ka chim. Vuangtu biakinn cu ṭhutnak kha an i ting lo i a karlak tete hin a dirmi tampi ka hmuh hna. A thaizan na peh ṭhan lai an ka ti, thaizan ka peh ṭhan. A thi a thaizan in kip za zei kan ti? Kip si maw? Kip za. Kip zan khi vok an thah cu na peh rih lai ti si. Kan in nomh hna ning cu a kha lio i thawngṭha bia kan chim kan in nomh ning kha ka philh kho lo. Sia Ṭialung nih hla a phuah i Sia Ṭialuk si ko rua. Jesuh he cun hell ram hmanh ah kai lawmnak a tling ko lai. Hi ruangah dah si. Jesuh he umṭi a nuamh kha daw a teh cang cu. Johan thawngṭhabia a ṭialtu Johan nih hin a chun he a zan he Jesuh he an umṭi, an eiṭi, an dingṭi. Lamkaltu 12 hna lakah hin Jesuh he ai neih cemmi hi Peter, James le John an si cu. Hi pathum hna lak hmanh ah hin Johan nih ai ruah ning ahcun keimah hi Bawipa he ai naih cem ka si ko ti ai ruah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei kan nun chungah hin naihmi minung tampi kan ngei lai. Hngalhmi minung tampi kan ngei lai. Kan caah a ṭha cemmi kan neih awk a ṭha cemmi cu Jesuh Khrih a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah cu kan neih a hau. Na neih khawh lo zongah neih ko. Bawipa he i hlat cu ṭih a nung tuk. Kan chimh hna lai. Philh hlah u, philh hlah u. Pathian he i hlat cu ṭih a nung tuk. Pathian he kai hlatnak sau ngai cang le zeiti hmanh ka si ṭung lo sayapa na ti men lai tampi na rawh cang na theih lo caah si. Pathian he i hlat cu ṭih a nung tuk. Cucaah cun Sam catialtu nih Bawipa he ai hlatmi hna cu an rawk ee ti kha an rawk. Bawipa he i hlat cu rawhnak a si. Bawipa a neihmi si hna usih. Fanny Crosby Khrihfa hlabu ah khin zoh u law Fanny Crosby timi tampi nan hmuh lai. Hla tampi a ṭial. Fanny Crosby kong ka chim ahhin thazaang ka ngah tuk. Voikhat cu Fanny Crosby hla a ṭialmi a tam tuk an ti. Interview tuahmi pawl nih an va kal i an va fuh i Fanny Crosby sinah an va phan i anmah an zumh ning ahcun Fanny Crosby cu nu dawh taktak huham ngei ngai khin rumra ngei ngai khin inn chungah a um lai ti khi an rak ruah i a si lo. A rak to i a mit pahnih a rak caw, khua a rak hmu lo. An khuaruahhar tuk i a pawngah an va ṭhu i Fanny Crosby cu bia an hal i Fanny Crosby hla na ṭialmi tampi na ṭial i nangmah interview tuah dingah kan ra ee an ti. Zeitindah la hi zahzah hi fung a thong reng lo in na phuah khawh an ti. Anmah nih an chim duh nek cu na mit pei khua hmu lo cu mitcaw pei na si cu. Zeitindah mitcaw nih hin hi tluk hin ai lawm i hla ṭha ṭha hi a phuah khawh hnga? An khuaruahhar. Fanny Crosby nih nan theihmi hla nakin a takin ka ṭialmi an rak tam deuh te. Nanmah nan sak rih lomi hla tampi an um te. Zeitindah Fanny hi vialte hla hi na phuah khawh? Pakhat pa nih ai sum kho ti lo i na mit hmanh khua hmu lo, vawlei ṭhatnak zong na hmuh ṭung lo, vawlei a nuamhnak zong kanmah bantuk na tep ṭung lo. Zeitindah hla na phuah khawh ti. Fanny Crosby nih a chimmi cu ka taksa mit ai chin nain ka thlarau mit a dei a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumtu tampi kan titsa mit a ṭhat tuk ruang ah hin dakaw kan thlarau mit a cawt cu. Kan titsa mit nih hin a zohmi a tam tuk i kan thlarau mit a ngeih a chia hi na thei bal maw? Kan titsa mit nih a zoh duhmi thil nih hin kan thlarau a mitthli tlakter hi na ruat bal maw? Cucaah cun Fanny Crosby nih a pehmi cu keimah ka thlarau mit a dei bantukin nannih zong nih hin hmu ve u law a ti. Hla tam tuk a phuah nan ka ti hnga lo a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in dah ka hmuh. Kan kawi dua cio bantukin kan i nawl. Na ke hram ah um ka duh ti te nak ah naih chin, naih chin, naih chin ka Bawipa, naih chinter nangmah sinah. Pathian he i hlat ṭih a nunzia kha Fanny nih a rak pemh tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan ah hin Pathian he naih tein kan um khawh nakhnga ding caah Johan nih hin a kan cawnpiak. Aw thang piin a kan cawnpiak mu. A au in a kan au hnawh hi mu. Jesuh Khrih a thawngṭha bia hi zum, zum, zum. Na caah dakaw a nunnak a pek cu. Misual kan hawikom dakaw a si cu. Zum, zum, na nun lio te ah hin zum. Naa ngaichih hlan ah hin zum. Zeiruangah Jesuh he umṭi a nomh cu keimah Johan nih nih dakaw ka theih cu. Kai fian tuk cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan i biatak maw tuzan hi dawtmi u le nau hna? Na vel hlei in dah thawngṭha bia hi na ngeih? Nai biatak maw? Nai biatak maw? Na nunnak nih a herh hi na thei maw? Nai biatak maw? Kan i biatak maw? Cucu Johan nih hin a kan fialmi a si. Cucaah cun biatak kan chim hna, dal nga cang 24 nak zawn ah ka bia a thei i a ti. A ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Van na vanlawng a tlak ah khan na parachute kha a ṭha maw a ti. Ka vanlawng ka tlak ah khan ka parachute kha a ṭha tuk. Ka parachute kha ṭha hlah selaw ka thi hnga lo maw? Ka parachute a ṭhat ruang ahcun pei ka nun cu a ti. Cu pa nih a timi cu na parachute kha vanlawng a tlak sual si ahcun ṭha tein hman khawh siseh tiah parachute a pektu kha keimah ka si a ti. Mr. Palam nih emotional zei kan ti lai thazaang peknak bia a chim ahhin hi bia hi a chim tawn nain parachute hi aho nih dah a ka phek piak ti hi ka thei lo a rak ti tawn. Cu ni ahcun na parachute a phektu kha keimah ka si. Na parachute a ṭha pak lai ti hi a phektu keimah ka si caah ka thei ee a ti. Mr. Palam nih a sinah lunglawmhnak bia a chim. Nihin ni ahhin kan khamhnak a ngeitu hi Bawipa a si. Vancung na kai khawh le kai khawh lo rian a ṭuantu hi nangmah na si lo. A kan tuahpiaktu Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa nih a kan duhpiakmi cu hell ah kan kal ding hi a kan duhpiak lo. Next slide kha kan van zoh lai. Hell mei chungah awlokchawn vansan in nun ding hi Bawipa nih a kan siang lo. Kan nun lio te ah Bawipa kan i bochan lo a si ahcun hi dirhmun kan phan te lai ti hi Bawipa nih a hngalh chung cang. Cucaah cun vawlei mi vialte hna zungzal hremnak hell mei chungin kan luatnak hnga ding caah a fapa ngeihchun hi pek sian loin a um bak lo. Zeiruangah a pek lo a si ahcun kan tuar dingmi kha ai fian tuk caah a si. Cucaah cun hell mei chungah zungzal hremnak ah kan phak nakhnga lo ding caah thawngṭha bia kan theih kha a herh i kan theihmi thawngṭha bia kha kan zumh a herh. Cucu kan nunnak ah hin fakpi in tuzan ah kan i tharchuah i kan nunnak ah fakpi kan ruah ding ah chim ka duh. Next slide ah. Cucaah cun Johan thawngṭha bia nih a kan chimhmi cu nan caah za lakin amah nih a pek cang. A pek dih cang. Khamhnak cu a lak in an pek hna. Khamhnak cu a vel in an pek hna. Khamhnak cu Pathian laksawng a si. Jesuh Khrih a thihnak nih hin nan sualnak vialte cu an thenhpiak dih cang hna. Cucaah cun a zummi paoh cu next slide ah zeidah kan hmuh? Zungzal nunnak kan hmuh. Pathian ṭangnem a pommi kan si lai. Cucaah cun a donghnak bik ah Johan thawngṭha dal riat cang 12nak kan rel si ahcun kei cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngei lai i muih lak kha an vai lai lo. Mui lakah a tlong dingmi kan si lo. Misual nih muihnak an duh i miding nih ceunak an duh. Kannih cu muihnak fa kan si lo. Ceunak fa kan si. Zeirungah keimah cu vawlei ceunak ka si. Keimah cu nunnak ka si a kan titu Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan. Kan dihlak te kan van dir hna lai i dawtnak timi hla kha kan dihlak te kan van sa lai i senior pastor pa thlacamnak in kan van donghter te hna lai.